Ini jam 10, ini jam 10, 11. Nanti main terakhir tu bola besok. Kan tanggal 16, kan tanggal 17. Ah, begini, main serius. Bertahan, Kak. 2-0, Bang. Cuma satu saja ya, yang sama. Kemenangan itu bonus. Sportivitas tetap hebat untuk semua. Wasit. Pergantian pemain dari Ambon Naga, masuk Mantek nomor punggung 27, keluar Karyo nomor punggung 10. Kuat, kuat, kuat. Aku lebih dulu tampa laeng, saja kamu kamari lai, kasiang. Ya. Itu ada dulu tenang-tenang, bawa ke posisi bawah. Kaka foto latar biru. Harusnya. Torres! Ini bawa salon di kucing ini, yang mana kan? Ayo mana? Gol tambahan dari Ambon Naga yang dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 9. Skor berubah 0-3. Bakare. Gimana? Sudah masuk ya? Bagus. Alves! Allah. Panjang lai. Iya, masih ku anjing itu. Bola sapa? Itu. Emang saya kakak telepon. Hah? Tiga. Gol balasan dari Moreno FC yang dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 99, Vio. Skor berubah 1-3. Warna orange kayak kacang. Kago e, tribun. Dia mau isi kago e, tribun bisa. Nonton bola. Mau nonton bola lagi. Masih mau nonton bola lagi. Hari kemarin. Tengah dulu, tengah. Gol tambahan dari Ambon Naga yang dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 9, Aji. Skor berubah 1-4. Ini kepala miring nih. Allah, sabar, Jo. Berapa, Be? Nanti saja. Diuji. Astagfirullah.